Patumi arni 17 arni kangsam porphai 3 apor malom Borjan Constituency APHLC Women Wings pen Rongplimplam ME School Right Wing PS along Women Wings aro kesengpon. Labangso amei along kachetongdun APHLC Borjan Women Wings kongchunbangpi Martina Katharpi, rapchunbangpi Bina Kropi, saihem chunbangpi Bobby Hansepi, Dhin Rimbang Ambika Beypi, Borjan Constituency Committee amaiphu Samson Ingti, Youth Wings lamjai sarpo Babuson Rongphar lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Rongplimplam Community Hall along mei kepado along kadokave chedon sar pen Rongplimplam PS along kelang charidunji aphan meiphi Junaki Teronpi, chunbangpi Purnima Teronpi, dunmeiphi Jina Beypi, rapchunbangpi Sang-et Kropi, Organizing Secretary Susila Teronpi lapen kaprek kaprek atum aphan arpu pekponsi mesen pen jaimek pachunpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.